Hola chicos, ¿cómo están? Pues aquí les dejo el video, ahora sí ya por fin. Lo tuve que editar chicos porque, bueno, primero que nada, y de hecho digo en el video, la primera parte no la pude, se me perdió porque el teléfono, la cámara se trabó y no lo guardó. Entonces, me dio con coraje. Entonces nomás pude grabarla como en la segunda parte. Y lo edité porque pues me quedaba así como que, ¿what? ¿Qué? ¿Qué dijo? Siguiendo el video de YouTube, entonces dije, no, o sea, tengo que hacerlo un poco más corto. Y, y en mi opinión, chicos, batallé en saber dónde conectar cada cable. Yo creo que eso es lo más difícil. Más que nada tienes que tener mucha paciencia. Y lo estar viendo videos y el video otra vez y otra vez y otra vez. Es la primera vez que armo una PC. Yo no soy una profesional, o sea, no digas, y sabes un chingo de compus, no. Pero creo que eso todo es paciencia, chicos. Más que nada. Este. Y a eso me lo que decir, ¿no? Digo que ya tengo el Jaime, chinga madre. Pero, se siente tan emocionante, chicos, saber, o sea, verla y que yo la armé, o sea, vean, o sea, miren mi teclado y mi mouse. Se siente tan chingón, o sea, saber que yo la armé y que funcionó, que sí prendió. Y dije, wow. Este, entonces, no, sí estoy súper, súper contenta, le estaba moviendo y está muy padre jugar en computadoras. Ahorita más he jugado el mobile y apenas voy a ver el Fortnite a ver qué tal. Porque por si batallo para construir. No sé aquí qué tanto va a batallar. Pero, este, espero que pueda también la PC. La agarre más a lo mejor. Y también quiero agradecerles chicos a todos los que me han apoyado, los que me mandan mensajes por mis Facebook o Instagram, diciéndome que no manches, me encanta cómo juegas, me encanta verte jugar. Hay un fan que me dice que soy lengua de fuego, que se dicen cuando son mal habladas. Y yo no soy. Yo, ¿cómo crees? Y eso se siente tan padre, chicos, que me digan eso, porque yo lo hago porque me encantan los videojuegos, o sea, toda mi vida he jugado. Aunque me veo jovencita, pero no soy tan jovencita. Y por eso lo hago, porque me encanta conocer nueva gente, jugar con nueva gente, conocer chicas y chicos que les gusta jugar, que les apasiona. Y pues quiero dar las gracias, chicos, por los que me apoyaron y que me hicieron donaciones, porque con esas donaciones puedo ir juntando poco a poco para estos chicos, para tener una mejor calidad de streams y poder así sin que se trabó o no puedo o se fue el audio o no se escucha. Entonces ahora sí, al 100 chicos. Me falta aprender a usar el programa porque no sé mucho usar el programa. Pero ahí la llevo, chicos, así que muchas gracias, chicos, de nuevo. Y también quiero hacerle el amigo a mi hermano que me ayudaba a escoger las partes de que para que no sea tampoco tan cara, pero fuera lo básico para poder hacer un stream sin batallar y nada. Muchas gracias. Así que no olviden suscribirse a mi canal, chicos, de YouTube, darle like a mis páginas. A Instagram yo también tengo. Y espero que les guste el video y ahí me comentan cómo se les hizo. Y si ustedes ya armaron la suya o apenas también la van a armar. Digo, yo no soy una profesional, pero si les puedo dar un consejo o algo que yo así como que aprendí o así como que, oye, ¿cómo te sentiste? O ¿cómo lo hiciste? Pues yo ahí, lo que yo pasé, yo les puedo decir, chicos. Así que muchas gracias, chicos, de nuevo. Y aquí les dejo el video a ver qué opinan. Bye, chicos, nos vemos. Besos. ¿Qué creen, chicos? Me acabo de dar cuenta que mi teléfono, el otro con el que está grabando, tuve errores en. Ay, hasta me da coraje. De. Pues de que está grabando, o sea, no pude grabar nada, como quienes. Vean, no se guarda nada. Desde arriba. Así que es neta, así casi como casi media hora. O sea, no. De lo que hice de cargar la madre, la tarjeta madre y todo, no quiso. Y así como que. Gracias. Estoy grabando con el otro, espero que con el otro siquiera perdí a grabar esta parte. Pues bueno, en los otros videos había. Hasta coraje me da, chicos. Y como que, es neta. O sea, ok.
Ok, tranquila, tranquila. Bueno, en los otros pedazos que he grabado del video hice esto. Ahorita hace rato quité la parte de atrás porque está viendo otro video que encontré de que es de esta caja, que tiene que quitar ratas para poder meter lo que sigue, que es la fuente de poder. Así que voy a seguir con eso. El pedo es que no me acuerdo de qué lado iba. A ver, YouTube nunca falla. Que uno tiene que ponerlo así boca abajo. O sea, con esto abajo. Y en esta tiene que salir aquí, ¿va? Ah, pues con razón tenía que quitar. Esos cablezotes, ¿no? Ay, la madre. Los dos tornillos, tres. A ver, vamos a ver si es cierto, chicos. Está mi este máquina. Aquí está. Ay. Ah, de hecho aquí vienen los anillos de mi Javi. Entonces este no aquí. Okay. Este sí quedó, pero los otros creo que no van a quedar. Okay. Ah, me gusta batear. Fíjate, estos no quedan así muy bien. Oh, no tengo fuerza, madre. Ah, me cansé. Madre. Este está acá. Bueno, eso ya quedó. Es que ven todos estos cables. ¿Qué? El SATA dijo algo así, ¿no? El SATA. ¿Qué son? Aquí viene lo difícil saber cuál es. No ven mi mano. Esta es la parte más difícil, chicos. Todos los pinches cables, no sé qué hacer.
Ay, no sé qué hacer con esos cables. Ya he visto como 3 videos. Y lo único que supe es poner esta. Porque sí había visto que va aquí. No sé si vayas también así de ese lado o al revés, pero supongo que sí va. Pero esto se tiene un chingo de problema con los cables del power Your supply. CP, you're going to rotate this, and you're going to line up the screws. HDMI. And they say on here 4 PSU. Grab that. Line up the holes. One right there. PSU in. You want your fan to go out of the bottom, as you can see. Yo creo que eso es lo más difícil, ¿no? Más bien de saber dónde conectar todo. Ok, sí. The SATA cable is the smaller cable, and that connects to the smaller connector behind the hard Sí, drive pero yo no tengo or eso. SSD. Tengo el otro. The other end of the SATA cable connects to the SATA ports on your motherboard. And the process. Ok, entonces aquí. Esto más ocupa 2. Que llevo como 2 horas aquí viendo videos, no viendo nada. Pues eso está. Now let's plug the cables into the motherboard. We're going to start off with the 24-pin cable, which looks like this. We're going to. A ver, ¿dónde chingados? ¿Cómo sé cómo va esta cosa? Ok. Creo que está. Dame la vuelta, chicos. Ay, lo siento, no tengo un buen lugar para enseñarles. Ahí va quedando, ahí va quedando. Y luego a ver qué va a hacer, compa. Si Piu dijo, chingón. ¿Qué dijo que va hasta acá? Así es que arriba. Un poquito que está hasta acá. Y luego que allá arriba. ¿Qué? Just B3. Just B3. La chingada. USB 1, USB 2, ¿dónde está el 3? Ok. Ok. Vamos bien, chicos, vamos bien. USB 1 or JUSB 2 and so on. It doesn't matter which one. HD audio. Metes el SAT. Ok, sí, audio. Trae 2 este trae 2 USB.
JLD1. ¿Dónde está? Este acá. ¿Cuál es? Vamos a ver cuál es ese pinche tag activo. On the bottom of the case. Make sure to position the tray so that the connection ports are facing towards the back of the case. Afterwards, we're going to line the holes. Ah, sí, aquí están, chicos. Estos sí vienen. ¿De qué es cada cosa? Some P1 header. Ok, JFP1. Que están sellados de los USB. JUSB1. Ok. Entonces, todos van ahí. Pero de cierta forma. Voy a acostarla ya que un ratito. Ok, HST LED positivo, negativo. Negativo. Reset switch abajo, power switch para arriba. Power switch. Power switch para arriba. Sí, positivo, negativo. Ay, está bien complicado, chicos, este paso. A ver, parece que ahí quedó. Bien. No se verá porque está medio chiquito, pero... No, pues toca, vamos a ver si les puse bien. Supongo que sí. Sí, creo que sí, sí, está bien. ¿Cómo lo puse? The fans. Vendría haciendo que este no está conmigo. And keep it hidden from Ay, view. no mames. For the exhaust fans, you'll need to screw them in from the outside of the case. So make sure the fans are facing the correct position and use your other hand to hold it in place while you screw it in. If you have any RGB strips, now's a good time to ¿De put dónde those se conectan? as well. I do have two of them that came with the fans, so I plug it. And this one plugs in the 8-pin socket on the top left of your motherboard. Some lower-end motherboards only have a 4-pin socket instead of 8. In that case, just plug in the 4-pin cable instead. If your case has a USB 3 port in the front panel, then you should have a cable like this with a blue tip. This connects to the JUSB 3 header on your motherboard. And this is always on the edge of the motherboard, either on the right side or way on the bottom. Be very careful when installing this cable so that you don't bend any of the pins inside the motherboard. Next, let's install the cable that says USB. That way we can... Ok, chicos. ¿Qué estaba viendo? Este abanico puede ser el System Fan que está acá. O... Ok, yo creo que es el System Fan, ¿verdad? Porque acá conectamos el otro. Entonces, este voy aquí, aunque este es de 3 y tiene 4, pero hay unos que son de 3 y otros que son de 4. Y luego, pues ahorita estoy fijando que sí tenía uno así. Entonces, uno de los lados los tienes que poner con el Power Supply. Y yo estaba batallando y decía, pues ¿dónde chingados va eso? Pero ya la encontré. Y dije, eso es lo difícil, chicos, saber dónde van cada cosa. which will then power on the fan. No me acuerdo, chicos, que falta la gráfica. A ver, esta no se tiene que va. No, que dice ahí, aquí. Entonces, estos que pedo.
Lo que me dice que va en estos, pero hay unos dicen que se quiebran y otros que se quitan. A ver, vamos a tratar de quitarlos a ver si es cierto que es eso. Así. Ah, se dobla, ok. Lo abres, quitas esto, chicos. Quitan esto. Viene con los martillos. Y nomás lo dobla uno. Y ya. Te vamos a poner esta. Houston, I have a problem. Ay, estoy batallando aquí con esto, chicos. Ok. Ahí se yo hizo clic. Ay, no sé si lo puse bien, chicos. Está chueco. Es que siento que apenas si quedó la... Miren, quedó un poco chueco. Si se ve en el video. Y esa no sé si la puse bien, ¿no? Pero así queda, va quedando. Todos los pinches caldos. Cabrerío que trae. Entonces no sé. ¿Qué nomás es este? So count the number of holes you had and match that with the appropriate PCI cable from the power supply. For my graphics card, I need an 8. Según esto ya está, pero no le creo. Chicos, sí prendió. Voy a llorar. Yo pensé que no iba a prender. Más que tuve que conectarla acá porque en mi casa me despapalle con la luz. Bien cabrón. Pero miren, sí prendió. Al parecer, todo va bien. Espero que ahorita ya la acomode. Y quiera. Ay, me cansé un chingo. Un chingo. Pero ahorita vamos a ver si vale la pena. Voy a ir a ponerla ya al escritorio. Pues sí, los abanicos funcionan y todo. Esperemos que sí. Qué nervios.